педиатр, стоматолог, хирург. «Земство тухтӑрӗ» программӑпа яла кайса ӗҫлекенсен йышӗнче такам та пур. Ҫак юхӑм Чӑваш Енре сарӑлма пуҫласанах Хӗрлӗ Чутай районӗнчи тӗп сыватмӑша тӳрех сакӑр тухтӑр килнӗ. Унта паян 38 тухтӑр ҫын сывлӑхне пӑхса тӑрать пулсан, вӗсенчен ҫурри 1 миллион тенкӗ ҫӑмӑллӑх илнисем. Вӗсемпе манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. Ялта-и е хулара-и хирург ӗҫӗ нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Пӗрех ҫав тивӗҫе тумалла, тет ҫивӗч ҫӗҫӗпе ӑста тимлекен Павел Никитин. Операци хыҫҫӑн операци. Вӗсен шучӗ тухтӑрӑн ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫамрӑк Хӗрлӗ Чутай районӗнчи тӗп сыватмӑшра пӗлтӗр ӗҫлеме пуҫланӑ. Хӑй Ҫӗмӗрлерен пулин те «Ял тухтӑрӗ» программӑпа кунта вӑй хурассине пӗлтерсе килӗшӳ ҫине алӑ пуснӑ. Эпир пынӑ чухне те вӑл юн тымарӗ сарӑлнипе аптӑракана пулӑшу кӳретчӗ. Павел Никитин пекех районти тӗп сыватмӑшра 2012-мӗш ҫултан 26 тухтӑр ялта ӗҫлеме кӑмӑл тунӑ. 1 миллион тенкӗ илекенсенчен 15-шӗ нухрата ҫурт туянма янӑ. Килӗшӳре ҫирӗплетнӗ пек 5 ҫул ӗҫлесе ӗҫрен хӑтарма ыйтнисен хисепӗ 6-па танлашать. Пирӗн пата, значит, земский доктор программи ӗҫлеме тытӑннӑ май сразу ӗнтӗ врачсем ҫитменнипе сакӑр доктор сразу килчӗҫ ҫамрӑксем. Вӗсем пирӗн патрах 5 ҫул ӗҫлесе пӗтернӗ хыҫҫӑн вӗсенчен 3-шӗ юлчӗҫ пирӗн патрах яланлӑхах ӗҫлеме. Районти тӗп сыватмӑшӑн ялсенче 9 участок ӗҫлет. Вӗсенче тухтӑр ыйтӑвӗ ытти районтисем пек ҫивӗч мар. Терапевтсем килеҫҫӗ, терапевтсем пирӗн почти пӗтӗм миҫе участок, ҫав участокра пуринче те терапевтсем хальхи вӑхӑтра ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем в основном веҫ программӑпа земский докторпа килнӗ врачсем. Людмила Кузьминичнӑн хӑйӗн кӗҫӗн хӗрӗ Елена шӑпах участокри терапевт. Вӑл пӗлтӗртен ҫынсене ялта сиплеме пуҫланӑ. 30 ҫул ытла сыватмӑшра тимлекенӗн аслӑ хӗрӗ Татьяна та «Ял тухтӑрӗ» программӑпа кунта килнӗ. Эпӗ Хӗрлӗ Чутай больницине 2013-мӗш ҫулта килнӗ. Ӗҫе вырнаҫсанах «Земский доктор» программӑпа кунта 5 ҫуллӑха ӗҫлемелле тесе договор ҫыртӑмӑр. Халӗ вара манӑн 5 ҫул иртсе кайнӑ. Эпӗ кунтах юлма шутлатӑп. Мана кунта питӗ килӗшет, коллектив та пирӗн питӗ лайӑх. «Ял тухтӑрӗ» программӑпа ӗҫлекенсем паян 19-ӑн сыватмӑш енне утаҫҫӗ. Вӗсенчен 2-шӗ шӑл тухтӑрӗпе участокри терапевт сывлӑх сыхлавӗнче кӑҫалтан тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.